I am but 2 days old. What shall I call thee? I happy am, joy is my name. Sweet joy before thee. Little lamb who made thee, dost thou know who made thee? Gave thee life and bid thee feed by the stream and o'er the mead. Gave thee clothing of delight, softest clothing, woolly bright. Gave thee such a tender voice, making all the vales rejoice. Little lamb who made thee, dost thou know who made thee? Princesa se je rodila v daljni deželi, kjer je živela v dvorcu previdnih lepot. Previdnih zato, ker niso bile resnične, le tako živo, nadrobno so bile naslikane. In tam je bilo preživeti vse življenje, ko bi se stvari ne obrnile drugače. Z njenim rojstvom se je namreč izpolnila davna prerokba v življenju, v katerem ne bo ne bolečine, ne skrbi in ne strahu. Princesa je bila iz najsrečnejšega rodu pod soncem, nad katerimi so bdela silna, v bleščavo zvest odeta bitja z druge strani meseca. Ti varuhi so izbranim rojencem v svoji modrosti ob zori prvega dne izročili neprecenljiv dar. Princeso so tako obdarili s čarobnim smehljajem, ki je imel moč, da oživi tudi globoko speče srce. In tako se je zgodilo, da je v tem navideznem svetu njej pripadlo, da se smehlja, a ne kadarkoli. Le ko je odbila starodavna ura v razkošni plesni dvorani, kamor so v večerih vabili goste v bleščečem žametu in brokatni svili, takrat je bila njena minuta za smehljanje. In vsi so jo poznali kot princeso smehljaja. Il y a des forêts avec des clairières lumineuses, pleines du chant des oiseaux et de la douceur des biches, lièvres et autres animaux, aux yeux doux et brillants. Une source d'eau claire y coule, le soleil perce à travers les feuilles, on y cueille des myrtilles, on s'y endort l'après-midi. Kajti gozdovi so skriti vrtovi celotnega sveta in v njih so mesta, mostovi, prijatelji. In cončno Chloe. A Chloe grande città, le persone che passano per le vie non si conoscono. Al vedersi si immaginano mille cose uno dell'altro, gli incontri che potrebbero avvenire tra loro, le conversazioni, le sorprese, le carezze, i morsi, ma nessuno saluta nessuno. Gli sguardi si incrociano per un secondo e poi si sfuggono, cercano altri sguardi, non si fermano.